Bikin slime. Aduh. Slime original. Bahan-bahannya berantakan. Ini entek banget ini. Ya emang harusnya begini. Sabun. Nanti baru kena sabun tuh udah. Harusnya tuh begini. Slime egg-nya. Diam dulu kampanye. Diam, sini. Kamu tuh bilang banyak, apanya yang banyak, sedikit nasinya. Nih tuh, kalau banyak tuh begini. Tuh. Nah, Kita lihat. Jadi apa enggak ya? nah, kalau nggak jadi ya di slime egg-in sedikit, bukan butuh slime egg banyak. Nah, tuh lah tuh. Udah menjadi tuh. Tuh. Nah, ini tambahin slime egg aja Ya, dikit. tambahin slime egg dikit, ambilin slime Dikit-dikit egg-nya. aja. Bukan dikit-dikit aja, dikit. Dikit-dikit. Udah Soalnya menjadi. ini tuh masih cair. Bukan dituang. Udah ya, udah banyak ya yang udah tadi. Tuh kan? Udah ya, udah. Tuh kan? Banyakan, Udah, 3 makanya tutup cukup udah. untuk. Kamu bayangin ya, setengah botol untuk 1 kilo. Udah tuh Iya. udah kaku, jangan, udah kaku. Nih, dulu mereka malah lengket. Masih lengket pinggir-pinggirnya. Kita gagal lagi sayang. Nah, ini baru. Udah tuh. Daripada yang ngaduk lemas lama-lama. Ini siapa yang Nah, ya. Nyampuk. Nah, dikit lagi. Yang setengah botol itu tadi, setengah botol Sabun naruhnya. nggak perlu lagi. Tuh, udah menjadi tuh. Udah menjadi. Tadi begini, makanya dituang slime X banyak. Enggak, lebih cair lagi. Tadi udah kaku nanti mereka. Kemana dia tambahin terus? Ya, soalnya kan kecairan tadi. Aku lihat. Udah kaku. Tadi mereka lihat udah kaku. Itu nyari isinya, bukan terus. Enak. Kenapa nggak ambil sendok sih? Ini aduk pakai ini. Nggak ngaruh sendok. Sendok bunda. Sendok bunda udah habis. Tinggal ini. Yang kali pakai kan. Yang waktu yang sendok hitam. Ya dibuang ya. Sendok bunda sisa 5. Nggak ada lagi buat makan. Ya tadi. Belum nih, coba sabun nih. Bukan slime X. Sabun. Ini lumayan. Nggak tahu deh nih. Kalau kakak beli lem lagi sama. Ini belum dikasih air ya tadi ya? Udah. Oh, udah ya tadi. Aku tambahnya ini aja. Apa ini? Nggak usah, itu aja yang buat aku ini. Aku masukin ke tempat dulu. Ntar aja. Ini ntar aja. Nah, Tempat-tempatnya. oh iya bagi dua. Udah masukin aja pakai berantakan. Bagi dua. Bener-bener begitu bolak. Slime X-nya kayaknya nggak ini deh, Beb. Nggak bagus. Nah, sabun lagi. Kayak dodol. Ada kali ya sabun. Ya kan? Kayak dodol. Ituin. Sabun. Ada rekaman nih di podcast.